Ajarin, coba coba coba. Nih, perhatiin. Kamu di sini ya duduknya yang manis. Ya, bentar ya. Coba Iya. aku. Wanginya berasa bener sama lu beda banget kok. Ngelabak, ayo kita ngelabak. Lu harus rapi dong, harus gagah. Udah siap ini, lihat aja tuh batik gua. Nggak kelihatan boleh minjem kan? Enggak, benar banget. Keren. Gua mau halo-haloan ntar. Ya, tas- Biasanya kalau pejabat datang kita harus rapi-rapi. Harus rapi, benar. Jangan ada kotoran yang dibawa-bawa tuh, jangan ada. Terus sepatu lu dekil tuh. Lihat dong, orang ngaca aja nih. Orang gua tadi naik bis kota, orang-orang ngaca aja pakai sepatu gua. Ya orang gua ngaca di sepatu. Masih bagusan di kaleng kerupuk. Ini saking mengkilatnya. Ya il, orang nih laler nih, lalat kalau jatuh ke ini langsung Udah laler lalat emang adik kakak apa? Bahasa Indonesia, lihat dong, kalau orang ganteng tuh ngomong apa ada juga bagus. Itu cuy. Ini lalat tuh kalau jatuh gitu langsung crosot gitu. Saking licinnya. Iya, Lihat bener dong, bener. lihat sepatu gua. Sepatu dongeng itu sampai serosot begitu. Iya. Laler di mana begitu nempel sepatu serosot. Pengamat laler apa lu? Bagus. Halo, halo, tes, tes, satu, satu. Tuh, kayak gitu orang mah. Lu amandel lu 3 tuh. Tes, tes, nggak Iya, begitu. lo, iya kok. Halo, selamat pagi. Halo, halo, tes, tes, satu, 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 satu. Belajar ngitung tuh enggak. Nih, kalau biasanya kalau depan RT suara harus wibawa, vokalnya mantep. Iya, coba. Selamat malam. Kalau dijawab misal selamat malam, coba. Selamat malam. Malam. Ya. Ya berarti lu tahu. Ya, jangan dong. Kalau bilang selamat malam juga. Gitu. Alis nggak usah naik-naik begitu. Coba misalnya gua yang Kalau nyokap gua nggak apa-apa begitu. Selamat malam, karena shadow-nya ketebelan gitu. Coba kalau gua bilang selamat malam lu, selamat malam. Malam. Emang apa? Pak RT dengar selamat malam, selamat malam gitu, nggak langsung pingsan. Ya namanya masyarakat kecil mah apapun yang dilakukan bersuara juga sah aja, polos. Polos, cing. Sah aja sama gua mah orangnya asik sih. RT RW gua tahu. Deket Dia sama tahu. Deket sama lu. Deket. Gua kalau ke kelurahan tuh gua diusap-usap kepala gua. Gak, lu ke kelurahan gitu diusap-usap kepala lu. Diusap-usap kepala gua. Saking baiknya tuh Pak Lurah bener ya. Orang gua mangku mesin tik. Nggak diusap-usap gua kesel, gua jatohin. Udah nih tas. Camat aja sama gua sering nyolek-nyolek. Pak Camat ternyata. Oh, nyolek-nyolekan melulu Pak Camat. Deket banget sama lu ya. Deket, oh deket banget pokoknya kalau camat tuh sama gua udah kayak adek kakak. Camat. Camat. Asal sama gua nyolek. Iya. Baik banget, mungkin saudara sama lu kali ya. Dia nitip, hati-hati dompet jangan sampai hilang gitu. Ini udah rapi belum? Tuh tulisan net ini. Selamat datang RT ku sayang. Ya ilah RT aja. Pokoknya sayang-sayang. Iya bagus. Selamat datang RT ku sayang daripada selamat datang Akri, nggak pas, nggak pas. Coba. Misal selamat datang Eko sayang. Bahasa pejabat itu nggak harus sayang-sayang, terlalu romantis. Puitis sekali kalau bahasa kayak gitu. Di rumah Lagi dong. Selamat datang Bapak Akri Handoko. Enggak. Nah, selamat datang Eko sayang. Asik. Tapi bener, maaf ya, di rumah tuh ya biasanya kalau misalnya mama datang dari Amerika gitu ya, Mama datang bawa Amerika, Ah, terus apa? Papa datang dari pasar induk bawa bronjong. Terus Tuh mama kalau datang langsung dikasih gitu, selamat datang RT ku atau selamat datang mamaku Hani. Mamaku Hani, namanya Hani. Hani tuh sayang artinya. Oh, gua kira Hani Sanusi ya Iya namanya. bener. Halo, halo, tes, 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 satu, satu, satu. Dari tadi netes mulu. Isi. Ya, Asik. Oh, ini yang MC ya, pembawa Pembawa acara. acara. Buset, mentah bener laganya ya. Masa Allah. Ini masih mentah, tapi kalau dibolak-balik mematang. Emang adonan. Betah nih, hai. Namanya siapa? Siapa ya? Namanya siapa? Ehem, ehem, ehem. Ehem apa? Ehem Muhammad Akri apa? Aduh. Udah siap? Ya gimana ya? Tes vokal dulu dong, tes vokal. Halo, halo gitu. Diajarin, Kri, diajarin. Suara MC itu karena MC itu harus baik, jadi dia yang memegang acara. Acara MC-nya itu baik, berarti acaranya itu baik. Ya. Vokalnya, vokalnya. Vokalnya. Ah. A. Lagi dah, lagi. Oh, di tenggorokannya, Apaan? Di tenggorokan? di tenggorokannya ada orang lain ngompa jetpang. Gimana dong? Lepas suaranya. Gak bisa. Itu bukan suara yang dilepas, bibir, ah. Bibir nganga ada isinya. Oh, A, gitu. A. ah. Kurang. Irit amat lu ngomong. Coba lu gua ajarin, coba. Nih, perhatiin. Kamu di sini ya duduk ya yang manis. Ya, bentar ya. Coba, Iya. Akri. Wanginya berasa bener sama lu beda banget kok. Coba Eki dia duduk sama dia, coba berdua. Ya nggak pantas amat bener. Sama lu coba. Sama orang ini mah nggak pantas. Coba tuh lihat. Ini mau-mauan kolom sama karbol. Ajar amat. Coba. A. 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 Tuh gitu. Dadanya harus dibusungkan. A. Kalau nggak dibusungin, I. oh jadi kalau begini, oh kalau begini A. A. Kalau begini, I. kalau begini E. Ya. Kalau begini O. Lu mah kegatelan. Ini kalau begini A I E. Gini, Kalau kan bapak-bapak. kan A semua. Benar. Kalau ibu-ibu, Ya, umi-umi sebutannya. ya gitu. Ya, yang lantang, yang lantang. Nggak lantang, tapi yang penting artikulasi jelas. Artikulasinya jelas. Udah pada datang belum? Wah, ini udah pada datang belum? Wah, bapak datang. Pertama kali pembukaan yang datang tentara. Iya, kapan ke Amerika, Pak? Oh, Kapan-kapan. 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 Ya, ini satu E Pak di sini Pak duduknya. Ini kayak bioskop. Bentar, Pak, duduk yang rapi nanti filmnya diputer. Artisnya Pak ya. Waduh, ini udah banyak datang, udah siap kita harus. Siap-siap kita harus ramah menerima tamu. Selamat datang Selamat Bapak. datang. Iya. Silakan. Monggo, monggo. Lu dia malah cengengesan dia. Lu apaan eh? Selamat datang, senyum kan itu kan ibadah kita harus. Ya Pak. Allah. Oh, iya. Ya. Itu pala mencilak amat tadi. Ya. Udah, ya, sip. Apanya yang mencilak? Hah? Silakan duduk, asik-asik aja, Cing. Duduknya jangan ngongkong, gue gerak. Ya. Selamat datang Pak. Oh, iya. Selamat datang MC mulai MC. Selamat datang. MC iya. Gimana nih? Ya udah, bapak-bapak selamat datang. Bapak-bapak, selamat datang. Iya, gitu aja. Gitu aja. Hah? Cik, makin ngikut. Oke, sip udah. Mana lagi? Mana lagi? Wah, udah ya. Woi. Bapak-bapak, saya mau ngasih wejangan. Nanti karena Pak RT akan datang. Bapak. Duduk, Pak. Takut Iya, kualat. Yang begini, mah. Masuk duduk, Bran, Bran. Kalau emang orang tua tadi kan hormat. Iya, benar. Yang kayak gitu, mah. Keling. Lu kenapa sama bapak ini gembira banget? Bapak. Mertua gua. Pantesan lu baik. Pak. Udah belum makan tapi perutnya subur banget ya. Gua sama mertua. Maaf Pak ya. Iya. Iya. Maafin lu Pak. Iya. Silakan duduk dulu ya. Jangan dicicipi makanannya. Orang kagak ada. Baiklah. Kri, ajarin Kri, lu kri MC begini. Baiklah gitu. Baiklah. Saya ucapkan terima kasih Saya ucapkan terima kasih. kepada saudara-saudara. Kepada saudara-saudara. Kuping. Cakep tuh ngerungu. Kepada saudara-saudara. Kepada saudara-saudara. Kepada saudara-saudara. Kepada saudara-saudara. Asik gitu dong, ah. Suaranya bagus nih. Malam minggu habis maghrib jangan kemana-mana ya. Ini sejanjian. Nggak. Maaf Pak ya, nanti acaranya tunggu Pak RT dulu Pak ya. Karena Pak RT juga katanya tadi nganterin istrinya ke bandara. Jadi Pak. Adik kakek ya, Pak? Kenapa? Rambut sama, jidatnya beda. Ditunggu aja, Pak. Nanti Bapak RT kita datang. Iya. Oke, kelihatan Pak RT udah mau datang kelihatannya. Hah? Ntar dulu. Waduh, handphone di mana? Lu sok sibuk lu. Bener kalau mau sibuk jangan tanggung, wah Pak RT datang begitu dong. Wah Pak RT datang. Wah, WRT woi. Gitu. Maaf Pak ya, nanti Sibuknya bentar nanggung. saya datang. Iya. Nanti yang ngasih sambutan lu nggak sambutan ya? Susunan acaranya udah ada. Begini Pak ya, buat Bapak-bapak. Nanti kalau ada Eh. PRT, halo, Susunan acaranya mana sih? Susunan acara nyari. Nyari belakang, kantong gua nih di sleting gua nyangkut kali. Ada nggak? Bapak-bapak, Oh, itu dia. nanti kalau misalnya PRT datang, berdiri Pak ya. Kalau misalnya saya bilang tepuk tangan, tepuk tangan. Kalau Iya. ketawa, ketawa. Pokoknya satu suara Pak ya. Pokoknya biar Bapak senang PRT. Jangan merokok Pak ya, depan PRT jangan merokok Pak ya. Kenapa? Tapi silakan bawa asbak Pak. Udah siap? Kalau RT datang kita harus nyambut Bapak berdiri. Ya, RT hormat, Bapak harus tunduk. RT santai, Bapak juga harus rileks. Ya. Kalau RT buang ludah, Bapak tangkap. Jangan dong. Jangan. Maaf.